¿Qué tal mi gente de YouTube? Bienvenidos a un video más a mi canal. Y lo prometido es deuda. Como les había dicho, les voy a mostrar los juguetes de colección de Hot Toys, la figura de Thanos y la figura de la Capitana Marvel. Anteriormente les había dicho que se los iba a mostrar y pues aquí están. Es la figura de Thanos, que como ven pues está ahí, y aquí está la figura de la señorita Marvel. Pero bueno, voy a iniciar. Como ya saben, pues siempre los saco de las cajas para que se me sea un poquito más fácil podérselos mostrar y subirlo a YouTube. Aquí está la caja de Thanos, es una caja muy grande y aquí viene todo lo que contiene. Esto va de esta manera, de esta forma, más que se la quite para, como les digo, pues para irme más rápido. Va aquí, de esta forma. Bueno, lo voy a sacar de la caja para podérselos mostrar. Y como les digo, pues es la figura de Thanos de Star Ace. Y la razón por la que se los quiero mostrar es para que vean cómo vienen y vean si les conviene comprarlos. Muy bien. Y aquí está la figura de la Capitana Marvel. Esto es lo que contiene. Este es el cartón que va encima de aquí, como pueden ver. Y aquí está la Capitana Marvel. Los voy a sacar de sus cajas para podérselos mostrar un poquito más rápido y el YouTube me deje subir el video. Como les digo, la razón por la que les muestro este tipo de artículos es para que vean cómo vienen y vean si les conviene comprarlos, y más que nada también para que se esperen poquito y los compren después de que hayan salido, ya tengan meses que hayan salido a la venta, para que los agarren a un precio muy económico. No se vayan por la emoción y compren estos artículos caros, ya que pues no conviene comprarlos a un precio excesivo. La Capitana Marvel, la caja, la voy a poner por aquí y de esta forma. Como saben, pues ya saben que lo saco de las cajas. Y ahora voy a empezar con la figura de la Capitana Marvel, pero voy a sacar la figura de Thanos para podérselas mostrar y que vean cómo vienen. Les digo, este tipo de artículos constantemente bajan de precio en internet, en las plataformas como eBay, Amazon o otras más, pero si quieres agarrarlos súper baratos, búscalos en eBay, pero agárraselos a vendedores que los den pues a un precio súper económico. O búscalos en tus plataformas locales. Por lo regular, la gente compra este tipo de artículos y se desprende de ellos muy pronto. Nada más compra por la emoción. Y como les digo, pues es cuando no conviene comprar. Bueno, ahí está la figura de Thanos y de la Capitana Marvel, que ahorita voy a ir por pasos para podérselos mostrar y vean cómo vienen. Ya saqué la figura de Thanos de su enorme caja, que mide como unos 30 inches. Está enorme y la voy a poner por aquí, atrás de las flores, la figura de Thanos. Y empiezo con la figurita de la Capitana Marvel. Les digo, estas figuras ya las tenía, nada más que no había tenido tiempo de mostrárselas. La vez pasada les mostré a Thor y algunos accesorios más, porque me acaba de llegar y me gustó mucho cómo venía, y dejé la Capitana Marvel para después, pero ahorita se los voy a mostrar para que vean cómo viene. Más que los estoy sacando de la caja para irme un poquito más rápido. Les digo, estos artículos pues yo los agarro muy baratos, siempre me espero hasta después para que me convenga comprarlos. Miren, ahí está la figura de Thanos con todo lo que viene, sus pilas, y aquí está la Capitana Marvel. Aquí están, como los pueden ver ahí, Thanos y la Capitana Marvel. Como les digo, que vienen muy bien, pero ahorita les voy a enseñar pieza por pieza y voy a empezar con la Capitana Marvel. Aquí está, viene con su chamarrita y estas que van para sus manitas. Son de plástico, todos los accesorios de Hot Toys son de plástico, pero vienen con pilas. Vean qué grandes están. Estas son se le ponen en las manos a la Capitana Marvel. Los voy a poner por aquí. Y aquí está su chamarrita. Es de piel sintética, viene muy bien.
Aquí en la chamarra dice, tiene el nombre de las Fuerzas Aéreas de Estados Unidos. Y lo voy a poner esto por aquí para que vean cómo viene. Los accesorios de la Capitana Marvel. Y ahora voy con el gatito, que está hermoso, como pueden verlo ahí. Viene con su bolsita. No viene marcado en las patitas como en los artículos de Harry Potter, que marcan todos los accesorios para que vean que son originales. Esta es la moja, que con las pilas pues enciende y se ve muy bonita. Es del casco de la Capitana Marvel, que viene siendo este. Lo voy a destapar para podérselos mostrar mejor. Las pilas se ponen aquí abajo, como pueden ver, aquí van. Y esto hace la función para luzar los ojos y la cabellera de la Capitana Marvel, que va aquí. Es intercambiable, se le quita el pelo y se le pone esta. Esta la voy a poner por aquí con su moja de repuesto. Y estas cositas que ven aquí también van en las manos. Y como les digo, también lleva pilas en las manos de la Capitana Marvel para que todo este tipo de accesorios pues aluce, se vea con luz y se vea bonito en la vitrina. Les digo, estas cosas están súper baratas, pero necesitan estar checando las plataformas locales más que nada en su comunidad, y los pueden agarrar pues abajo de $100, con suerte abajo hasta de 50. Estas son las pilas de los accesorios de la Capitana Marvel. Aquí están sus brazaletes, se los voy a mostrar también. Estos son brazaletes adicionales. Y aquí está la figurita de la Capitana Marvel, que viene muy bien, que esto es para protegerla. Y en los pies dice que es de Hot Toys, viene la numeración del Marvel y está vestida con una vestimenta de tela muy fina que parece piel. La Capitana Marvel la voy a poner por aquí entre las flores. Y ahora voy con Thanos. La figurita de la Capitana Marvel más o menos mide casi los 30 centímetros o los 12 inches. Más o menos viene siendo 28 centímetros, 28 inches exactamente. No, perdón, 28 centímetros exactamente. Y en inches pues vendrían siendo como casi 11 y medio por ahí. Entre 11 y 11 y medio, más o menos. Y ahora vamos con la enorme figura de Thanos. Se las voy a mostrar pieza por pieza. Y como ven aquí, pues aquí está la mano, que está enorme. El guantenete también lleva pilas. Las pilas vienen siendo estas que están aquí en la caja. Y vean el tamaño del brazo. Está enorme, vean los centímetros. Está enorme. Y vean al lado de la Capitana Marvel. El brazo de Thanos lo voy a poner por aquí. Y ahora vamos con las otras manos de Thanos. Voy a mostrarles una mano de Thanos y una de la Capitana Marvel para que vean la Capitana Marvel y la mano de Thanos. Vienen muy bien. Les digo, esta figurita se las recomiendo que las compren, pero agárrenlas cuando las vean en oferta, porque no conviene comprarlas a un precio súper costoso. Aquí está la otra mano de Thanos. Esta parece que es para sostener algo. Y viene con una cabeza adicional, que viene siendo esta. Aquí está la cabeza adicional de Thanos. La voy a poner por aquí. Y ahora voy con la figura de Thanos, que está súper enorme. Ahorita les voy a decir más o menos cuánto mide. Si checan, aquí está. Aquí viene numerado que es de la Marvel. Está enorme. También viene vestido de tela y plástico. Solamente la Capitana Marvel viene vestida de piel. Esto que ven aquí es plástico, la vestimenta, pero el pantalón sí es de tela. Sus enormes botas. Lo voy a poner por aquí a Thanos. Y vean a un lado de qué tamaño se ve la Capitana Marvel. Y como ven, pues aquí en la caja pues vienen sus displays para poner las figuritas.
las figuritas en vitrina. Y les quiero mostrar que Thanos viene con un escenario acá atrás. Lo voy a sacar para podérselos mostrar, para ver cómo viene o qué es. Les digo, este tipo de artículos, disculpen que sea muy repetitivo, constantemente bajan de precio, perdón, en plataformas en internet o en plataformas locales, o búsquenlo por su localidad y van a ver que los pueden agarrar muy baratos. En mi página de internet tengo muchísimos videos de artículos de colección, tanto de la Marvel como de Harry Potter, de Walking Dead, de Juego de Tronos, de muchos artículos de colección. Chequen mi página y verán que tengo muchas cosas para coleccionista. Este es el escenario que viene para poner a la figura de Thanos. Lo voy a poner por aquí. Pero bueno, perdón por irme rapidito. La razón por la que lo hago así es para que el YouTube me deje subir el video y no tenga ningún problema en mostrárselos después. Perdón por no poner las pilas, lo que pasa es que son artículos muy sensibles y se pueden dañar o barrer los tornillos en el momento de estarlos mostrando. Como les digo, aquí están la figurita de la Capitana Marvel y de Thanos. Y aquí están los accesorios con los que viene, tanto de ambos como de Thanos y de la Capitana Marvel. Aquí están las cajas, el tamaño de una y de otra. Ese es el escenario que les acabo de mostrar. Pero bueno, como ven, les mostré a la Capitana Marvel y la figura de Thanos. Gracias por ver mi video. Si no se han suscrito a mi canal, suscríbanse y regálenme un like o un me gusta. Bueno, hasta pronto, nos vemos en mi próximo video. Y chequen mi canal, verán que tengo muchas cosas que les pueden interesar. Hasta pronto, bendiciones para todos. Bye bye, y nos vemos en mi próximo video. Bye bye.